หากคุณสังเกตคำเหล่านี้ที่พยางค์หลังที่ฝรั่งเขาเรียกว่า suffixes คุณจะเห็น cally อย่าออกเสียง a ที่ อนั่นเองอย่าออกว่า basically มันพูดยากอะ dramatically automatically chaotically systematically basically symptomatically physically clinically endoscopically telephonically fantastically mystically hectically than all the other billionaires basically combined. Their presence dramatically